la clau, as fait lo ramal, as daissat ta clica se la punta d'alba pensas de dormir, lo gavian comença sa cançon tragica. Dintras a l'ostal, bandat a la clau, as fait lo ramal, as daissat ta clica se la punta d'alba pensas de dormir, lo gavian comença sa cançon tragica. Canta çò que cal, pas besonh de gal, per t'empachar de tapar las parpèlas. Paure aucèl sens patas, sofrisses atal, te cal ausir sa trista cantarèla. Aquel qu'a pas de cap ten patas, per aquel qu'a ni patas ni cap, aquò's un copacap. Aquel qu'a pas de cap ten patas, per aquel qu'a ni patas ni cap, aquò's un copacap. Aquel qu'a pas de cap ten patas, per aquel qu'a ni patas ni cap, aquò's un copacap. Aquel qu'a pas de cap ten patas, per aquel qu'a ni patas ni cap, aquò's un copacap. Alara se ditz, nom d'un gòi, un Pink Floyd me fau. Alara se ditz, nom d'un gòi, un Pink Floyd me fau. Alara se ditz, nom d'un gòi, un Pink Floyd me fau. Alara se ditz, nom d'un gòi, un Pink Floyd me fau. Sèm aquí dins los luòcs de Ràdio Lengadòc e dau Teatre Interregionau Occitan, TIO La Rampa, per aquela edicion especiala de l'Universitat Occitana d'Estiu, sa 44ena edicion. Venon de recebre aquí un convidat de mai que ven d'arribar, lo Joan-Loís Blenet. Lo plan bonjorn, Joan-Loís. E brave monde, lo bonjorn. Pas grand causa a dire, a part que soi ben content d'èsser aquí per aquela novèla Universitat Occitana d'Estiu, dins nòstre local aquí del TIO, Teatre La Rampa TIO. Lo Joan-Loís que ven de jónher aquela polida còla, puèi qu'avèm Marineta Mazoyer e Estela Mazodier, que son aquí per la Marpòc, la Sandra Joan, que representa lo CIRDÒC, lo Joan-Loís Escafit, un partenari d'aquela Universitat Occitana d'Estiu per la Fondacion Gaëtan Escafit, un partenari, mai la Miquèla Stenta, que va faire conferéncia, que participarà de taulas redondas aquí dins aquela universitat, lo Felip Carcassés, musicaire, que nos parlarà tanben de qué representa èstre occitan e cossí faire per èstre occitan deman, e mai lo Joan-Claudi Puech, escrivaire que comencèt, figuratz-vos, n'i a 20 ans, amb lo Prèmi Mesclum, que cada an aquel prèmi balha los prèmis justament pendent l'Universitat Occitana d'Estiu. Crisi sanitària a exigit un format novèl. Belèu que podèm parlar, Joan-Loís, per una fondacion com la Fondacion Gaëtan Escafit, de qué representa tanben d'èstre partenari d'aquesta universitat? Oh, es una clara volontat d'ajudar a far raionar la lenga. L'istòria de la fondacion es l'istòria de mon filh qu'aviá un pichon nom occitan, Gaëtan. Es una forma occitana de Gaëtan, qu'es d'Itàlia, del costat de Napoli. E per la continuacion de sa preséncia, es un mejan d'ajudar l'Universitat Occitana d'Estiu, l'Escòla Occitana d'Estiu, onte Gaëtan venguèt mai d'un còp, e per tanben ligar la question de la difusion de la vida culturala occitana a la question tanben del risc pel jove, per de que mon filh moriguèt d'un accident de motò en rason de l'alcoòl. Es donc tanben un messatge de passar per mostrar que se pòt parlar dins la lenga occitana e dins la cultura occitana de çò que tanben nos fa de la pena. E ara qu'avèm lo Covid, es tanben un mejan de mostrar que la lenga es pas sonque per soscar al passat, es tanben de pensar a l'actualitat e de qué cal far per ajudar lo monde a viure melhor ara. La lenga occitana es, coma totas las autras lengas, una lenga que es a l'ora actuala, que n'i a los mots per exprimir totas las situacions, quitament se sèm a parlar d'una pandemia, se sèm a parlar d'un maishant virus. Marineta, Marineta Mazoyer, cada setmana as fait de cronicas aquí per Ràdio Lengadòc. La question de la transmission de la lenga, malgrat aquela pandemia, malgrat aquel embarrament, la transmission se faguèt. Se faguèt perque après lo primièr moment d'espavent, e ben, avèm reagit e nos sèm dit, ben, cau ajudar lo monde. Donc, dins los talhièrs, ai mandat dos còps per setmana de causetas, de tèxtes, de jòcs, de tot çò que podiái passar per divertir e per rassegurar lo monde. E puèi, d'un biais espontanèu, s'es fach ambe las ràdios, al luòc de dire l'agenda, avèm fach de croniquetas, totjorn dins lo mème esperit, per dire sèm aquí, sèm dins un polit país, avèm una pandemia òrra, cau luchar contra aquò, e puèi i a de monde que son solets, isolats, son estats contents de trapar un escambi que contunhava de longa. E vòle dire tanben que siái venguda a l'escritura tanben per los Amics de Mesclum, e siái venguda a la Marpòc coma aquò, perque ai començat d'escriure tardierament, es pas ma lenga mairala, siái passada un moment a París, e quand siái arribada, e ben, la lenga m'es estada passada per lo paire d'Estèla, hein, es un malhum, l'occitan. E fin finala, es estat una revelacion e depuèi escrive e transmete aquí. La transmission es fòrça important. Podèm pas obligar lo monde de parlar o d'escriure la lenga, mas los faire venir, los faire veire qu'es una lenga que parla mièlh del país, de tot çò que s'i passa, e l'avenidor de la lenga. Perque l'avèm matrassat un moment, mas ara reven en fòrça, perque lo monde se tracha qu'avèm perdut de causas importantas dins nòstra vida. La cultura e la lenga es pas en mai, es a la basa, pense. Vaquí Marinette Mazoyer, aquela question de la transmission de la lenga, Sandra Joan, belèu qu'es quicòm un punt fòrt, justament, quand ne parlam de èsser occitan deman, puèi que la transmission pòt pas èstre en defòra d'aquela convèrsa. Efectivament, nos cal lo dire, malurosament, l'occitan qu'es una lenga que demòra en dangièr. Si que non, i auriá pas lo besonh de se pausar la question d'èsser occitan deman. A l'ora d'ara, nos cal aver d'estrategia e la question de la transmission, qu'es naturala, qu'es importanta, que se pausa mai que jamai. E per nosautres, al CIRDÒC, justament, que la question de l'educacion, de l'educacion a las practicas culturalas tanben, que fan partit dels mestièrs e de las òbras que son menadas dins la còla. E efectivament, que tanben lo numeric, que fa lo ligam entre los dos. E pensi que mai que jamai aquela causida d'una version numerica e digitala que correspond ben al programa d'ongan, per de que tot es ligat. Nos cal ligar tot, cal èsser prene en globalitat e pensar a l'encòp la transmission, l'educacion, las practicas culturalas, la promocion e tanben la cèrca. E aquò es çò qu'es interessant amé lo programa de l'UOE, es que tot es pres en compte amé de participants que van parlar un pauc amé de punts de vista diferents, mas que son complementaris. Es aquò que vòli saludar, per de que vertadièrament pensi que los de la Marpòc, un còp de mai, an fach un bèl trabalh e espèri que i aurà lo monde per descobrir tot aquò pendent la durada d'aquela edicion. Estela Mazodier, qual ten la lenga, ten la clau. E la question de la transmission es dedins, dins aquel tèma, èsser occitan deman, mai n'avètz soscat sus aquel tèma abans que la crisi sanitària arriba. Es una coïncidéncia, aquò? Ben òc, es un azard que s'es fa aital. Aviam pensat tre lo mes de setembre passat en aqueste tèma, e a l'epòca èra pas encara, aviam pas aqueste problèma, donc quand tot aquò s'es produsit, ben, d'en primièr avèm agut paur de pas poder faire l'universitat, e puèi quand nos sèm mainats que fin finala seriá possible, que lo monde èran d'acòrdi, tot aquò, e ben, nos sèm dit que efectivament lo tèma correspondiá fòrça plan. Miquèla Stenta, n'i a un article bèl dins la revista Lo Diari d'aqueste mes, escrit per Sylvain Chabaud, que parla dau libre Negrelum, que n'as. Jo, jo. E que siáu venguda per ne parlar. Sès venguda per ne parlar, justament. Una question de vida, una question umana, mai tanben una question de mòrt. E curiosament, ven jónher tanben, ben, aquel moment de l'umanitat ont se parla, s'agacha la mòrt de tant de personas. Per tu, es estat possible de produsir quicòm pendent aquela pandemia, pendent l'embarrament a Sèta? Ai contunhat d'escriure, ò, mai independentament de Negrelum, qu'èra ja publicat. Çò que voliá dire particularament es que la tematica d'aquest an de l'UOE, èsser occitan deman, coma faire, de qué es, etcetèra. Ben, finalament, Negrelum i tomba en plen dedins, quitament se parla de mòrt. Mai enfin, parla pas que de mòrt, saique. I a quicòm que podèm pas defugir, es de s'acarar a aquela situacion qu'es umanament obligatòria e indefugibla, solide, mas quand même, vòle dire, aquela descripcion de la descasença fisica, morala, intellectuala, etcetèra, etcetèra, e ben, nos i cal acarar e la veire coma es, sens afècte, sens interdich, sens tot aquò. Mai dins lo libre i a pas qu'aquò quand même. I a lo fach, e aquí, tornant jónher la tematica d'aquest an, i a lo fach qu'aquela femna, excusatz, qu'aquela femna qu'èra ma maire, èra una occitana d'a fons, d'a fons, d'a fons, sens lo revendicar, sens lo dire, èra dins l'èsser, dins l'èsser culturau, dins l'èsser lingüistic, dins l'èsser istoric tanben, sens lo saupre, sens n'aver consciéncia. Mai enfin, es donc finalament un trabalh, una òbra de transmission que pòde porgir aicí, per mostrar que de monde coma ela, èra pas un exemple extraordinari, mai enfin, èra, coma dire, de monde coma ela, n'i aviá a bodre, a bodre, pauc a cha pauc se'n van. E pense qu'es a nautres ara de relevar lo desfí, finalament, e de contunhar d'èsser a fons, culturalament, intellectualament, moralament, lingüisticament, tot çò que volètz, dins aquela transmission, e pense que siam una brava còla a èsser dins aquela mira. Plan mercés, Miquèla Stenta. Jean-Louis Blenet, sès lo fondator, amb d'autres amics, dau TIO La Rampa, lo Teatre Interregionau Occitan. Jean-Louis, lo teatre, la cultura son de claus essencialas per faire la transmission, per daissar quicòm, daissar la lenga, daissar la cultura. Lo teatre tanben participa per èstre occitan deman? Ieu cresi, cresi ben, perque lo teatre es un art qu'es estructurat sus la paraula, e sus la paraula viva. Es per aquò que nautres sèm atanben dins la generacion que fondèt, que creèt lo primièr teatre per enfants, en general, per de que n'i aviá pas en França, se fasiá pas gaire, e de tira, es aquò qu'a fòrça comptat per La Rampa TIO, de faire de teatre pels dròlles, e donc d'escriure, per de que i aviá pas de tèxte, i aviá pas res, e a fach una evolucion, a fòrça ajudat a l'evolucion occitana de La Rampa a la debuta, justament, çò qu'es una bèla pròva que son los enfants que nos menon a la lenga. Contràriament a de còps que i a, çò qu'òm pensa que son los ancians, mas non, son los enfants. Cossí vas lor parlar? E nautres, quand avèm començat de faire de teatre per enfants, se sèm dit, cossí vam parlar? E òm va los faire parlar en occitan, o bilingüe, mas en occitan, amb l'èime, amb lo biais d'èsser. E nautres vesèm a l'ora d'ara que i a besonh d'aquel teatre per donar a joves que an un ensenhament, mas l'ensenhament basta pas, lo sabèm, tot lo monde lo sap que se n'ocupa un pauc d'ensenhament. Cal per los joves rescontrar la lenga, la lenga dins sa foncion normala, pas naturala, per de que la lenga es jamai naturala, es totjorn lo grop uman, mas donc, nautres, dempuèi longtemps, sèm aquí dessús, sus la question de la transmission e la transmission e de faire un teatre viu, un teatre en òc, tot en òc. D'ailleurs, sèm estats los primièrs de faire d'espectacles pels dròlles, tot en òc, sens revirada, per de que pòdon pas legir, va tròp viste, E donc es estat una granda escomesa per nautres e fòrça important per butar la rampa a venir un teatre completament dedicat a l'occitan. Existís tota una creacion artistica, una creacion literària, una creacion musicala. Avèm d'escòlas bilingüas dins l'ensenhament public, n'avèm d'escòlas associativas coma las escòlas Calandretas. E avèm tanben aquel besonh, Philippe Carcassés, de sociabilizar la lenga occitana, perque es aital, après la classa a l'escòla, cal trapar tanben la lenga dins la carrièra, la lenga dins lo teatre, tanben dins la musica. E çò qu'ai enveja de dire es que devèm aveire l'optimisme coratjós. I a pas d'autra causida a l'ora d'ara. Ieu, lo primièr, ma tendéncia naturala seriá de tombar, d'èstre un pauc regretós, de tombar dins lo repròchi, per de que auriá soscat una França diferenta, ieu. Mès es pas lo cas. Donc decidiguère de daissar aquò de caire, perque aquò mena pas res, e devèm aveire lo coratge de l'optimisme, o l'optimisme coratjós, o coma volètz, çò que significa pas que l'occitan deu parlar sonque dels aucèls, tot aquò. Avèm dos exemples a costat, ben Mossur Escafit, d'aquò, e Miquèla Stenta, que nos parlèt de subjèctes grèus que cal enfaciar, e los agachar en fàcia. E aquò pòt èstre dich. Doncas, ieu, çò qu'ai, mon sentiment, es daissar de caire un pauc lo repròchi, lo ressentiment, amai es justificat, amai justificat, mès de prepausar e de prepausar, e aquí, çò que me permet d'insistir dessús, la qualitat. Per de que ara sèm dins un monde mirgalhat, onte la cultura occitana es un pichòt carrat demest d'autres, e nòstre ròtle es que siegue lo mens pichòt possible, e de lo desvolopar, e de lo prepausar. Podèm profiechar tanben de la constatacion que lo monde un pauc conoisson pas la lenga, mès conoisson pas tanpauc lo mesprètz, es un pauc acabat, lo mesprètz. I a de monde que conoisson pas, tot simplament. Donc los cal prepausar l'occitan dins lo domeni cultural, avèm tots d'exemples aicí, literatura, musica, lenga, teatre, mès ieu me permeti d'insistir, es la qualitat que devèm prepausar, per de que se la qualitat i es, lo monde seràn sedusits. Mentre que avèm una responsabilitat dins cada domeni cultural, se nos mancam, per exemple, un musicaire que es emplit de bona volontat, mès que jòga faus, que prepausa quicòm que, bon, qu'es pas pro pensat, e ben, lo monde van jutjar, farà una mena d'ensemble, çò que prepausa la cultura occitana. Es coma aquò. Doncas, avèm una responsabilitat e cal quichar sus la qualitat. E aquí es fach, i a ges de problèma, eh? E dins totes los domenis, totes los artistas e totes los e las que trabalhan sus la promocion d'aquela lenga, per ieu, deu aver aquò en tèsta. Ai una responsabilitat e la qualitat de çò que prepausa, de çò que prepausam, serà pesuc per de que i a un impacte o non. Sabi pas se me fau comprene. De segur, Philippe Carcassés, plan mercés. E me pausa lo primièr la question, es que ieu prepause de qualitat pro sufisenta? Aquò es un tèma fòrça interessant. Venètz d'alucar la ràdio vòstra. Aquela es l'Ombreta d'estiu de Ràdio Lengadòc, uèi una edicion especiala per la dubertura de la 44ena edicion de l'Universitat Occitana d'Estiu. Crisi sanitària exigís, fasèm tot aquò dins un format numeric e radiofonic.